Y bien, mis hermanos, pues la verdad es que Johan ya nos hizo el favor de conseguir las llaves. Y vean esta belleza. La verdad es que se ve bastante bonita esa iluminación. Ahorita que se grabe el tablero, es un tablero con una resolución muy buena. Pero vean esas luces. O sea, es una moto que cielos, qué bonita se ve. ¡Wow! Qué bonito sonido de este motor bicilíndrico. Es espectacular. Qué lindo se escucha, ¿eh? Solo escuchen el relenti. Yeah. Ya no más, mis hermanos.